أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah kule verse le engikhuluma ngayo umdala weinsuku umenzi wento zonke uthi ngikubonisa izimpawu zokuthi mina ngikhona, wena ke okhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kwami ngitsheleke ukuthi yini ke abayidalile ngoba mina ngiyakutshela izinto engizidalile. Uthi umdali ngempela ekudalweni kwamazulu nomhlaba nokushintshana kobusuku nemini nemikhumbi le oyibona intanta phezu kwamagagasi olwandle iphethe izimpahla ezahlukene yanfa'u nnas, izimpahla ezisiza wena, iselfoni, imoto, izimpahla zokugqoka, amafenisha abuya emazweni angaphandle, yonke lento le igcwele kuleyo mkhumbi leyo izosiza wena. Wamanzala Allahu minas samaa'i ma'a, bese ngehlisa phezulu ezulwini, ngehlise amanzi, ngehlise imvula. Fahya bil ard ba'da mautiha, mayifika leyo mvula emhlabeni ifike ivuse umhlabathi ofile iwenze uphile, ukuze mina nawe sithole izitshalo, sithole nezithelo, sikhona ukuthi sidle siphile, sithole ama fruits and vegetables ayinhlobonhlobo. Uthi Allah konke lokho kuyisign. Wabatha fiha min kulli daba, yonke inhlobo yesilwane oyibonayo ehambayo, yonke inhlobo yesinambuzane oyibonayo ehambayo iyisign, iyuphawu lokuthi umdali wakho ukhona, uyena odalile. Watasrifi riyah, nemimoya evunguzayo, nemimoya ehelezayo, ukuze wena uphole uphile kamnandi, uphefumule in and out carbon and dioxide, bese ubreathe in oxygen. Konke lokho kuyisign ukuthi umdali wakho ukhona. Wasahabi almusakhkhar bayna as-samaa, kanye namafu la wena owabonayo, amafu la wena owabonayo ephakathi kwamazulu nomhlaba. Amafu la owabonayo phakathi kwamazulu nomhlaba, amafu asemkhathini, awekho amafu esibhakabhakeni, asemkhathini aphakathi kwesibhakabhaka nomhlaba. Lamafu la owabonayo akulethela wena ithunzi, okuyiwo futhi lamafu la abuye akukhiphele akulethele imvula yehle ize emhlabeni ukuthi wena ube namanzi, kumile izitshalo, kumile izithelo, ukhona ukuthi wena udle. Allah uthini? Uthi yonke lento le oyibonayo la ayati liqawmi yaqilun, izimpawu kubantu abasebenzisa umqondo, izimpawu kubantu abahlakaniphile, izimpawu kubantu abakhaliphile. Ngamagama umdala uthini? Uma ngabe uyazibona zonke lezinto lezi esengikubalele zona, kodwa wena awushintshi, awuliboni iqiniso, awuhlakaniphanga, uyisiphukuphuku, uyisiwula, udom. Sengathi Allah ngasivula amehlo sihlakaniphe sibone iqiniso njengoba linjalo. Allah uyaqhubeka evesini elilandelayo, sisesikuso isahluko sesibili encwadini engcwele iQuran, iverse unumber 165. Allah uthini? Uthi wa minan nas may yattakhidhu min duni Allahi andada yuhibbunahum ka hubbillah, phakathi kwabantu kunalabo bantu labo abathatha ezinye izinto eziyindalo benzele ngazo Allah abalingani. Wena okhonza umuntu ophile emhlabeni, wena okhonza isithombe, wena okhonza ugodo okuyisiphambano, wena okhonza izithombe oyimise ngaphandle kwakho nasendlini ezinyuyile ngisemabondeni, umdala ukhuluma nawe uthi lezo zinto lezo oyikhonzayo nalabo bantu labo enibakhonzayo yuhibbuna umkahubbillah, nizithanda lezi zinto lezi ngendlela okumele nithande ngazo umdali wenu.
ngendlela nithanda ngazo lezi zinto lezi nisithanda ngendlela emele nithande ngazo umdali wenu. Labantu labo abathanda uJesu sebemthanda ukwedlula umdali. Labantu labo abathanda uShembe sebemthanda ukwedlula umdali. Labantu labo abathanda uLhanyane sebemthanda ukwedlula umdali. Labantu labo abathanda umndise sebemthanda ukwedlula umdali. Labantu labo abathanda izithombe sebeyithanda ukwedlula umdali. Labantu labo abakhonza inkomo sebeyithanda ukwedlula umdali. Abantu abakhonza indlovu sebeyikhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza umlilo sebewukhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza amadlozi sebewakhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza amadimoni sebewakhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza izithunywa imoya emibi sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abathakathayo ukuthakatha kwabo sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza ilanga sebelikhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza inyanga sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza izihlahla sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza imali sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza imithi sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza inkanyezi sebekhonza ukwedlula umdali. Abantu abakhonza ulwandle sebelikhonza ukwedlula umdali. Uthi umdali be careful, lezi zinto lezi nizikhonzile senizikhonza ukwedlula mina mdali wezinto zonke. Be very careful. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kodwa labo abakholwayo umdali wabo bamthanda kakhulu. Bamthanda ngothando lweqiniso, ngothando olukhulu. Umdali ujabulile ngabo laba abakhonza umdali abamkhonzayo yena yedwa abamhlanganisi nalutho. Kodwa labantu abakhonza ezinye izinto sebeyikhonza ukwedlulela, sebeyikhonza ukwedlula umdali wabo, umenzi wezinto zonke, umdala weinsuku, umdali wezulu nomhlaba okuyena obondlayo. Belokhu bengamkhonzi, belokhu bemdelela, kodwa still basabenefita, basazuza emvuleni yakhe, basazuza elangeni lakhe, basazuza enyangeni yakhe, basazuza einkanyezini zakhe, basazuza emhlabeni wakhe, basazuza ezithelweni zakhe, basazuza ezitshalweni zakhe, basazuza emanzini akhe, basazuza kwizitho zabo zonke zomzimba ezidalwe kuye. Belokhu bedelela benjalo, belokhu bengamfuni ukumkhonza umdali. Walau yara alladhina zalamu, uma ungababona labo bantu labo abakhonza zonke lezi zinto lezi eziphuma endleleni, uma ungababona iziyarona al'adhab, sebebona isijeziso sikaMdali, sebebona isijeziso sikaMdali siza noma sesiphambi kwabo, noma ngabe kula emhlabeni, ngoba abanye baqala ukujeziswa bela emhlabeni. Ukukhonza nje omunye umuntu ngaphandle kaNkulunkulu umdali wezinto zonke kuyisijeziso lokho empilweni yakho, kodwa wena uboni. Ngoba umdali uthini? Waman a'rada an dhikri, loyo muntu loyo ohambela kude nami, loyo muntu loyo ohambela kude nenkumbulo yami, loyo muntu loyo ohambela kude nenkolo yami, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ngizokwenza ukuthi la kulomhlaba aphile kabuhlungu. Umhlaba umphilise kabuhlungu, uphenduke umhlaba ube insimbi empilweni yakhe, uphenduke ube yithusi, aphile kabuhlungu, angakutholi ukuphumula. Wanashuruhu yawma alqiyamati a'ma, and ngelanga lokwahlulela lo muntu loyo uyovusa kwabafileyo impumputhe. Angithi ubongafuni wena ukubona iqiniso, kunganike manje ufuna ukubona ilanga lokwahlulela, uyovuka uyimpumputhe. Yonke into ozoboyitshela yona ubuyitshela ungaboni. Uthi umdali ngelanga lokwahlulela wena ongafuni ukukhonza umdali, okhonza abanye uNkulunkulu, ngelanga lokwahlulelwa wena uzophila kabuhlungu la kulomhlaba, uphile kabuhlungu, ukhahlamezeke, uhlukumezeke. From there ngelanga lokwahlulelwa nasethuneni uyofika uhlukumezeke, uphile kabuhlungu. Ngelanga lokwahlulelwa wena uyovuswa wena kwabafileyo uyini? Uyimpumputhe. Sengathi Allah angasave, asiphephise, asivula amehlo, asibone iqiniso, silibone iqiniso njengoba linjalo. Anna alquwwata lillahi jami'a, ngempela uAllah unamandla phezukwayo yonke into. uAllah unamandla okwenza yonke into. Wa anna Allah shadidul adhab, ngempela ijeziso sika Allah sibhlungu kakhulu. uAllah ijeziso sakhe sibhlungu kakhulu. Ngakho ko balekela kude mfowethu, dadewethu, balekela kude nesijeziso sika mdali wakho, balekela kude kakhulu. Then Allah subhanahu wa ta'ala says, إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Leli verse lela likhuluma nama non-Muslim kuphela, likhuluma nalabantu laba abazitshela ukuthi ba ama-Muslim kodwa babhizi benza izinto eziphuma endleleni. Likhuluma nama-bid'atis, likhuluma nalabo abantu labo abalandela izinkanuko zabo.
ukuthi ngalelo langa lelo lo sheikh lo omlandelayo, lo mufti lo omlandelayo, lo hakim sab lo sibiza wena ngohakim sab, mina ngumbiza ngosahir sab, mina ngumbiza ngomthakathi lowo muntu lowo omlandelayo. Ngoba umuntu ozofika ashintshe isunna ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashintshe into eshiwe iQur'an, uAllah mayisilandele umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wena uyafika uthi wena makwenze kwakho, mina ngikubiza ngomthakathi. Wena ozena leyo nto leyo nalabo obafundisile abakulandelayo, wena umthakathi omkhulu, bona bayabathakathi abancane, bayamathwasa akho wena. Ngokubiza kanjalo ke mina uAllah uthi ngalelo langa lelo, uma ngabe nina labantu laba enibalandelayo, labantu laba bathi nenze ibhida, labantu laba bathi ningakhonzi uAllah ngendlela efanele, labantu laba abathi thukani uRasulullah sallallahu alaihi wasallam nithi ungumkambi manga, akayifulfilanga imessage yakhe, akawuphelelisanga umlayezo wakhe, nina ke leli verse leli likhuluma nani. Uthi uAllah ngalelo langa lelo nizobe senihlangene nalawo bantu labo ebenibalandela, ebenilalela bona, mabenitshela ukuthi yenzani into ephuma endleleni kuIslam, ningakhonza umdali ngendlela ebenimkhonze ngayo, ningalandeli isunna. Isunna uAllah uthi wama yantiqu anil hawa, umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazikhulumeli yena, in huwa illa wahyu yuha, kodwa yonke into ayikhulumayo i-inspiration. uAllah omenza ukuthi akhulume lezo zinto lezo, wena bese uyafika wena uthi wazi kangcono ukudlula lowo muntu loyo, wena wazi kangcono ukudlula Allah subhanahu wa ta'ala. Be careful my brother, my sister. Ngikhuluma nawe ke manje, uthi uAllah ngalelo langa lelo labantu laba bathe yenza ibhida, wena waqhubeka wayenza, the day ubabona lawo bantu labo warawul adhab wa taqattahat bihim al-asbab, bazothi mangabe sebebona ipunishment ka Allah bese bayaniphika. Loyo mufti loyo, loyo molana loyo, loyo hakim sab loyo, loyo sheikh loyo okudukisayo wena, okutshela ukuthi wena wenze ibhida ene wena uyaqhubeka uyayenza leyo bhida leyo. Ngalelo langa leyo ebona ipunishment ka Allah subhanahu wa ta'ala, uthi Allah uzokuphika loyo muntu loyo, athi akakwazi uzokuphika loyo muntu loyo. Subhanallah, may Allah ta'ala save us. Allah ngathi angasave. Then Allah uyaqhubeka ku verse 167, uthi waqala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. Bazothi labo bantu labo uma ngabe sebebona labo sheikh labo, labo hakim sab labo, labo sahir sab labo, labo mufti sab labo abakade bebalandela, labo shaitan labo abakade bebalandela, mangabe sebebaphikile bese bathi oh Allah sicela ukuthi nathi usiphe ipermission ukuthi sibuyele emhlabeni sokwazi ukuthi sibaphike ngendlela abasiphika ngayo namhlanje. Uzocela kuAllah ukuthi oh Allah ngicela ukuya emhlabeni ngiyomphika lo mufti sab, ngicela ukuya emhlabeni ngiyomphika lo molana sab, ngicela ukuya emhlabeni ngiyomphika lo hakim sab, ngicela ukuya emhlabeni ngiyomphika lo sahir sab, ngicela ukuya emhlabeni ngiyomphika lo buzruk sab. Angithi nibabiza ngamabhuzruku labantu laba bezinto eziphuma endleleni. Uzobucela kuAllah ukuthi ngicela ukuya emhlabeni ngiyomphika ngendlela naye angiphika ngakhona namhlanje. Kodwa uAllah uthini? Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim. uAllah indlela azokuphendula ngayo uzovela kubonisa izenzo zakho lezi ezimbi ozenzile wena, ngokubalekela imithetho kaAllah, ngokuphambana nemithetho kaAllah, ngokuphambana neimfundiso kaMuhammad sallallahu alaihi wasallam, wenze wena okuthandwa uwe. Sunnah was permitted by Muhammad sallallahu alaihi wasallam, by Allah subhanahu wa ta'ala, above the seventh sky. Kodwa kunzima nje ukuthi emasjid abantu bahlanganisa inyawo umprofeti sallallahu alaihi wasallam, ukuthi wayehamba phakathi wathi mayebona wabona amagap wathi ngibona usathane efana nezinyane, ngesimo sezinyane. Umbuzo uthi izinyane lihamba phi? Lihambe emahlombe. Izinyane lihamba phansi, kodwa abantu abafuna ukuyifulfila le sunna, benza ngamabomba, zenza abantu abangazi. uAllah uthi wala takum minal ghafilin, ungazenzi umuntu ongazi, ungazenzi umuntu ongalazi iqiniso, kodwa wena still wenza ngamabomba, uzenza ngathi awazi. Kodwa ibhida into abayenze ngale phesheya kolwandle, abayenzanga even above one sky, bayenze ngale phesheya kolwandle. Angeke ngilibalize, wena uyalazi, wena wenza ibhida, wena olandela labo bantu labo, ngeke ngilibale lezo leyo. Kodwa wena uyayilandela, uyayipractice emasjid, wenza sure
ukuthi uyayipractice wena leyo bid'a leyo and uyayithanda wena leyo bid'a leyo. Nalabantu laba baya emathuneni bayokhonza aboshekh babo, bayocela aboshekh babo ukuthi babakhulumele no-Allah subhanahu wa ta'ala. That is shirk, that is bid'a. Mangabe wenza lokho, you are a mushrik. Uma ngabe wena wenza izinto eziphuma endleleni uRasulullah sallallahu alaihi wasallam angashonga ukuthi sizenze, Abu Bakr radiyallahu anhu angashonga ukuthi sizenze, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu akashonga ukuthi sizenze, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu akashonga ukuthi sizenze, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu akashonga ukuthi sizenze. Among all the sahabas, among all the tabi'in, among all the tabi'in, akekho umuntu owayepractice lento wena oyiyenzayo. Yingakho Imam Malik athi wena okwenzayo lokho, wena bid'ati omkhulu nawe bid'ati omncane, seniyiqalele eyeni inkolo. Asazi ukuthi leyo nkolo iyoniphelelisapi, ngoba Allah uthini? Bismillahirrahmanirrahim, inna dina inda Allah al-Islam. Phambi Allah subhanahu wa ta'ala inkolo okuyiyona yona inkolo ye-Islam kuphela, ayikho enye inkolo u-Allah ayeyomukela. Wa man yabda ghayra al-Islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Uma ngabe kukhona omunye umuntu ofuna enye inkolo noma ekhetha enye inkolo ngaphandle kwenkolo ye-Islam, u-Allah uthi ngeke ngize ngiyamukele leyo nkolo kuloyo muntu loyo. Uzobe eyiqalela inkolo yakhe, uyazi yena ukuthi uyiqalele leyo nkolo leyo, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ngelanga lokwahlulelwa uzobe enabantu abalahlekile, uya ekulahlweni njengalabo abazobe benzani, abazobe belahlwa. Then Allah subhanahu wa ta'ala says, uma ngabe labo bantu labo sebeniphikile, nizobe senicela-ke ku-Allah ukuthi Allah sicela wenzeni usibuyisele emhlabeni siyobaphika nathi ngendlela basiphika ngakhona. Kodwa Allah uthini? Ngiyovele nginibonise nje izenzo zobusathane ezimbi lezi enizenzile zokuqamba amanga ngomprofeti wami, nithi uqamba amanga. Islam akayikhulumanga yaphelela. Nina niyakwazi okungcono kune-Islam, niyakwazi okungekho okungcono kune-Islam. Yingakho nize nale mfakela nami nathi mina ngiqamba amanga uma ngithi le nkolo le iphelele. Nina nazi kangcono kunami, nazi kangcono kunami ukuthi le nkolo le ayiphelelanga, ishoda kuphi, ayishoti kuphi. Nina amabhidatis nani nina enilandela iy'nkanuko zenu, u-Allah uthi be careful. Labo bantu laba abanitshele lokho nabalandela bazoniphika. And nothi maniqala nithi nifuna ukubuyela emhlabeni niyobaphika nani, ngivele nginibonise izenzo zenu. Wama hum bikharijina minan nar. And ngiyonifaka esihogweni ngeke niphinde niphume, ngiyonifaka esihogweni ngeke niphinde niphume nina enenze lokho. Allah usho njalo uthi ngiyonifaka enihogweni, they shall never get out of the fire. Wama hum bikharijina minan nar. You will never, ngeke uphinde uphume. Mawungenile ngeke uphinde uphume. Akusho mina, kusho umdali wakho. So ngathi Allah subhanahu wa ta'ala angasinika ini, angasinika itawfik, asinikeze ihidayat, asivula amehlo ukuthi silibone iqiniso njengoba linjalo. Lalela ukuthi Allah subhanahu wa ta'ala uthini? Uthi ya ayuhan nas, nina bantu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, yidlani yonke into esemhlabeni enivumelekile ukuthi nidle. Ningadli noma yini, nidle okuklini kuphela, nidle okuhlanzekile kuphela. Wala tatabi'u khutuwat ash-shaytan, ningalandeli izinyathelweni zikaSathane. Allah uyanixwayisa ningalandeli izinyathelweni zikaSathane. Why? Innahu lakum aduwwun mubin, ngoba uSathane uyisitha senu esisobala, uSathane uyisitha senu esingafihlekanga. Verse number 169, Surah Al-Baqarah, chapter 2 of the Holy Quran, Surah Al-Baqarah, sisuwaku verse number 168. Verse number 169, Allah says, Innama ya'murukum, uSathane into antshela zona, uyanitshela uSathane, uyanikhomanda, uyaniyala, uyanitshela uSathane ukuthi nenzeni. Yini uSathane athi nenze? Ya'murukum bisu, yenzani izinto ezimbi. Sathane yinto antshela yona leyo, yenzani into ezimbi. So yonke lento lesibalayo yamabhidatis, yamamushrikun, yamafasiqun, yamadhalimun, yamakhati'un, yamamufsidun, abantu abezinto eziphuma endleleni, abantu abayenza izono, abantu abalandela ibhidia blind, bebabona ukuthi labo sheikh laba babhayizisa kodwa bafuna babona bababhayizisa, nokuthi babona ukuthi bababhayizisa, babathanda ukudlula uAllah subhanahu wa ta'ala, baze bayoguqa emathuneni nabo, bathandaze, babatshela ukuthi bacela ukuthi babathethele, bacelele intethelelo kuAllah subhanahu wa ta'ala. Abanye baguqa phambi kwabo, bayenza isiza phambi kwabo, besaphila, bedla, benya njengabo, betoilet njengabo, bechama njengabo, kodwa umuntu aguqe phambi kwaloyo muntu loyo, mayeqeda amvuvuzele ngemali. Sayibona imhlola abayenzayo. uAllah uthi uSathane othe nenze lokho. Walfahsha, uSathane ufuna ukunifaka emahlazweni.
uzoyenza ukuthi nezinto ezimbi ezi-evil kuna nizongena kuphi? Nizongena emahlazweni. Kuyihlazo ukukhonza umuntu ophila emhlabeni. Wena ozibiza ngemuslim kodwa uguqa phambi kaSheikh othize, wenza isizda phambi kwakhe, umthele ngemali lo Sheikh loyo, umqabula isandla lo Sheikh loyo sengathi uyisitabane. Umuntu wesilisa umqabula kanjani omunye umuntu wesilisa? Ngoba izitabane ezenza kanjalo. Nina-ke enaziyo ukuthi niqabula lawo bashekh labo, nibaqabule ezandleni, nibanunisele ngemali, niguqe phambi kwabo, nibacele whatever leni icelayo. U-Allah uthi usathane onenziza le nto leyo. Kuyihlazo ukwenza leyo nto leyo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Usathane unifundisa ukuthi nikhulume ngo-Allah izinto eningazazi. Wallah unifundisa ukuthi nikhulume, ushayitani unifundisa ukuthi nikhulume ngo-Allah izinto eningazazi. Labantu laba bathi Allah unomntwana bakhuluma into abangayazi ngo-Allah, abakaze bambone u-Allah kodwa bathi unomntwana. Labantu laba bathi Allah unomntwana basho ukuthi u-Allah unezihlobo. So u-Allah uma enomntwana kusho ukuthi unomkhwe wakhe. Umkhwe wakhe ubani? Ubaba kaMaria. Uye umkhwe wakhe lo, yangithi uthi wena unomntwana. And then abafowabo bakaMaria obani? Osibali bakamdalo wakho. Uyayibona into siyiqalile ngokuthi uthi Allah unomntwana. Umama kaMaria ubani kumdala? Umkhwekazi. Uyayibona into soyiqalile ngokuthi ukhulume kanjalo. Ichilo leyo nto leyo Allah akayifuni. Ushayitani wenza ukuthi ukhulume ngo-Allah izinto wena ongazazi. Nalabo abantu abathi Allah uziqwintathu, umdala uziqwintathu. Wakwambona yini ukuthi uziqwintathu? Wakwakutshela yini yena ukuthi uziqwintathu? Ngisaphinda futhi, yekela ukuthi umdala uhlukene kathathu ungakazi umbone. Usathane okwenzisa leyo nto leyo. Sengathi Allah angasinika amandla, asiqolele izono zethu, asithethelele, asiphe ushintsho, asivule ingqondo, silibone iqiniso. Sisuke kulabantu labo Allah ababalayo kuQur'an ukuthini? Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Deaf, dumb and blind. Abezwa, ababoni, abakhulumi, bayithulu, bayimungulu, bayimpumputhe, kodwa babhekile, kodwa bayezwa, kodwa bayakhuluma. They will never, from la yarji'un, they will never come back. Angeke baze babuye lawo bantu lawo, bazitshelile bona ukuthi thina siyithulu. From la yaqilun, abana ingqondo, ingqondo zabo ayisebenzi, ingqondo zabo ayifile. Ayikho into ongayenza kulawo bantu labo. Allah uthini? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Wallah uthi bavala ingqondo, wabavala ukukhuluma, wabavala ukuzwa, ubavale yonke into Allah, ubasilile, ubavalile. Wala ma'adhabun alim, balindwe isijeste sibhlungu. Na into ebalindile kuphela lawo bantu labo. So my brother, my sister, wena ozaziyo ukuthi unabanye onkulunkulu ngaphandle ka-Allah, nawe wena olandela abo sheikh obhizinebhida, umprofeti uthi uyabakhonza labo sheikh labo. Washo njalo mabembuza amasaba ukuthi Rasulullah, labantu laba abenza izinto abasitshela ama-monks nama-rabbis wabo babakhonza kanjani? Wallah uthi ngokwenza lento ezirong abathi mabazenze indlela babakhonza ngayo. Nawe wena bhidati omncane, lo bhidati omkhulu lo kufundisa ibhida, ngokwenza leyo bhida leyo uyamkhonza leyo bhidati lo omkhulu loyo. Kodwa Allah uthi ngalelo langa lelo ezokuphika ngalo uzofisa ukuthi ngathi ungabuya emhlabeni uzomphika nawe. Ngathi Allah angasipha amandla, asinikeze ihidayat, asivule ingqondo, asigayide, asidonse, asibonise iqiniso njengoba linjalo. Siyekele ukwenza izinto eziphuma endleleni. Mawuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, zazi ukuthi wena uthini. Uthi yonke into Allah athi ngiyenze nomprofeti wakhe abathi ngiyenze ngizoyenza even if ngima yenze sense. Yonke into Allah nomprofeti wakhe akathi ngingayenzi angeke ngiyenze even if ngimi yenze sense. So be very careful, my brother, my sister. Whatever lo yenzayo, ishirk ilwa ne-oneness ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibhida ila ne sunnah ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So be very careful.